tong kwchang rwani abo chini joto Tiprasa chini borokni surimung kwlainai. Abo hai khe Ishwar no nasiknai belai kheno. Jesa mansak abo chubalai. Tei chwng simi ya, chini pura Tiprasa, chini bosong je chini borok. Ani hinya, jesa mansak chwng abo bo koya. Abo chwng media ni bisingtwi koinai. Tei chwng bwskango chini naharmung tongo, chini MDC, chini sir, abo tongo chwng malai. Tam khai. Kaham ni lama ni thamani. Nono sok maliya. Nono. Chuba o ni pabi ki nai yana chali bagwi. Ko bwskango tamo tong. Khlaijak. Bo dino. Shonibar ni swkang chwng teisa khaina bagwi chaitongo. Chini MDC sir. Chwng tini phaikha chini takhuk Kandra Senapati bosongni wngwi bo tei chini Tiprasa ni borokni bo chwng tini kha khaui belai kheno tongmani wngwi ma phaikha. Tini je o nukhungni Mama Jagdish khoroksa chini takhuk, bini nukhungo biyal wngma bai, chukjaya wngma bai khe phatar hasteo ajina bagwi ma thangjakha. Thangmani yagulo atomsa hor kuthugo bini langma chomlangkha hinwi chwng khwnalaikha. Aboni bisingtwi chwng belai khe kha kakha je ta o mangno phano bini nukhungo sokphaiya, nairwk manliya paithakni je nairwkmung tongmani. Khe aboni bai chwng belai khe kha kakha. Kha kama bisingtwi chwng tei Tilok tei Joy Kumar Sardar kami miligwi chwng tini bini nukhungo je mansa chwng chaitokmani bisingtwi chubamung rwlai phaikha. Hwnkhe ang obono koina muchungo sara Tiprasani chini borok rokno jeta nini para, ani para, nini borok, ani borok hinjagwi chwng jeswk mansak kha bai chubalai mankhai chwng belai kheno khakchangma mannai. Jeta chwng borokni logi bolla borok rwi manya phano chwng chini chubamung bai nwngbo kisa angbo kisa hwnwi jotono no ang koio. Chwng oro chubai rwma hwnkhe tei kisa nukhungo samung khlai thani jeta bwsani rwng phwrwngjaknai tongo, porijaknai tongo, aborokno phano chwng samung khe kisa phwnang mano. Tei bwskango samung kaha tongo, 13 din tongo bwskangni sonibaro. Hwnkhe aboni bagwi sara Tiprasa rokno koio abono jesa mansa norokbo chuba phaibaidi. Abono ani paithak sakla. Para bo jagani para ni? Bo para hwnkhe Shiv Jomodar Kham. Tamo wngwi thwikha omo? Thwimani hwnkha hwnkhe chwngbo srai srai khe sasuk maya jeta chwng khwnamani. Puila o hwnkha hwnkhe hamya wngkha bo. Hamya wngmani yagulo sapta kaisa hai kakha bo. Hwnkha khe last o khai admission khlaikha hinwi khwnao hospital o. Hwnkhe admission mani yagulo hwnkhe ulo khai bini langma jeta sas abo kosto hai wngjak tongkha bo. Hwnkhe obo hai wngwi ni paithago khai thwikha hinwi chwng khwnakha ta langma chokha hinwi. Sas kosto hinwi abo sao khe totally ompore khe final report wngkha doctor corona virus hinwi sao ta.